burada? Beyler ne oldu burada? Kaza oldu. Lan. Abi. Araçta patlayıcı var. Yavuz komutanın peşinde oldu araç. Lan Yavuz komutanım nerede? Kardeşler, araçta bomba var, uzaklaşın. Feyzullah, var mı bir tehlike? Patlamamış ama yine de sakat. Halledebilecek misin? Hallederiz abi, hallederiz. Siz insanları uzaklaştırın Allah aşkına. Hadi uzaklaşın dayı, hadi. Uzaklaş. Ya buradan çekip gidersiniz ya da hepinizi gömerim buraya. Bak biz kötü bir şey yapmıyoruz. Biz burada sizin yardımınızı istemiyoruz. Defolun gidin buradan devletin köpekleri. Bu size son sözüm. Çekip gidin yoksa gebertirim sizi. Tamam sakin ol. Ne yapıyorsun ya? İndir o silahı. Gidiyor musunuz? Yoksa gitmiyor musunuz? Hocam siz de gidin artık ne olur. Kendine gelmeden. Sen ne yapacaksın burada? Ben jandarmayı ararım. Gelir alırlar bunu. Dur anne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ver o silahı bana. Geri çekil. Gebertirim seni. Defol git buradan. Silahı bana ver. Bekleyin lan burada. Bekleyin. Hepinizin kellesini teker teker alacağım. Alacağım kellenizi. Hadi toparlanın hemen gitmemiz lazım. Çabuk acele edin. Babam mı arıyor? Bak anne babamsa bir şey söyleme adam ölür meraktan. Alo Erdem. Güler, hala dışarıda mısınız? Evet dışarıdayız ama dönüyoruz. Tamam. Bir sıkıntı var mı? Aslında var. Biri geldi rahatsız etti bizi. Anne. Ne? Örgütten mi? Sanırım. Adama kürekle vurduk. Silahını bile aldık. Ne diyorsun sen Güler? Hemen çıkın oradan. Ben birilerini yolluyorum. Ya yanınıza gelirler ya da dışarıda buluşursunuz. Tamam. Hadi. Ateş, ne durumdasınız? Komutanım, Aydan Hanım ve kocası güvenli. Yoldalar, oraya gönderiyoruz. Biz Yavuz Üsteğmen'in yanına geldik. Yüklü aracı durdurmak için araca çarpmış. Durumu nasıl? İz yok komutanım. Karabatak bak bir bak. Anlat bir daha. Vallahi amirim, arkadaşlara anlattım. Dediğim gibi bu arkadaki araç bu öndeki araca bam diye vurdu. Ondan sonra bu aracın şoförü kaçmaya başladı. O sarışın bir arkadaş vardı. O da onun peşinden gitti böyle. O yani olay. Emin misin? Ya vallahi eminim. Komutanım Yavuz Üsteğmen iyiymiş. Kaçan şoförü kovalıyormuş. Tamam. Güzel. Yavuz bulur adamı. Bulmasa da çok önemli değil. Daha büyük bir problemimiz var. Güler ablan, Nazlı, Bahar bir okula gitmişti. Orada silahlı tacize uğramışlar. Komutanım neredeler? Hemen gidelim. Ben de tam bilmiyorum. Ama size uzak değil. Birkaç yere uğrayacaklardı. Arayıp öğrenirsiniz. Aracı teslim almak için birini yolluyorum. Tamam komutanım, ben hemen arıyorum, yerlerini öğreniyorum. Biz oraya gidiyoruz. Tamam, gelirken onları da alın. Ben Yavuz'la ilgileneceğim. Tamam komutanım. Allah kahretsin. Nasılsın Erdem? Sormayın komutanım. Zor bir gün bizi bekliyor. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Erdem şu İstanbul'da karşılaştığınız adamı aldınız mı? Aldık komutanım. İstihbarata teslim etmek üzere yoldalar. Güzel. Erdem, biz bu timi Çolak'ı yakalamak için kurduk. Onun için yakında bizden hesap soracaklar. Komutanım merak etmeyin. Biz amacımızın ne olduğunu unutmadık.
Çolak bizim. Onu getirmek de namus borcumuzdur. Tamam. Ben komutanımla bir konuşacağım. Eğer bir şey olursa haberleşiriz. Sağ olun komutanım. Ötecek mi bu adam? Ötse iyi olur. Ben de hikayesini öğrenmiş olurum. Nedense içimden bir ses sana güvenerek hata ettiğimizi söylüyor. İnan ben de aynısını düşünüyorum biliyor musun? Bütün hayatımı yanlış insanlara güvenerek geçirmişim. Ne bakıyorsun lan? Nereye götürüyorsunuz beni? Hep de aynı soru. Onca pisliği yapıp bir de sizi tatile götüreceğimizi falan mı sanıyorsunuz ya? Anlamıyorum ki. Çolak bu işin peşini bırakmaz. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bak çok korktum şimdi. Aşık çok korktuk değil mi lan? Vallahi ben çok korktum şahsen. Bak elim ayağım titriyor. Ne yapsak arabayı durdurup arkadaşı çözüp serbest mi bıraksak komutanım? Hatta biz arabayı ona verelim, biz piyade devam edelim. Nasıl olur? Birincisi, o arkadaş falan değil. İkincisi, seni teslim etmek zorunda olmasak arabayı durdurur. Bir çukur açar. Seni de oraya dikine gömerdim. Yeşim bile bu topraklarda ne kadar az yer kaplarsa o kadar iyi. Bölgede sevkiyat başladı. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Bizimkiler bombayı yola tuzakladı. Sebo bize canlı lazım. Merak etmeyin. Sebo'yu canlı getireceğiz. Her şeyi ayarladık. Maksat önlerini kesmek. Sonra baskın yapıp hepsini temizleyeceğiz. Onu bunu bilmem. Bir aksilik daha istemem. Seni bir daha gördüğümde yanımda Sebo yoksa hepinizi gebertirim. Tamam, hiç merak etmeyin. Tamam.
İyi misiniz? İyiyiz komutanım. Sizde var mı bir şey? Yok yok. Pusu çık. Fethi! Kaldırma kafanı yat. Hiçbir şey görünmüyor. Boşa mermi sıkmayın. Koruyun kendinizi. Komutanım, aracın durumu çok kötü. Şerefsizler Sebo'yu alacaklar. Komutanım. Komutanım iyi misin? Komutanım. İyi misiniz? Aşık. Yaşıyor mu? Yaşıyor komutanım. Sen iyi misin komutanım? İyiyim ama kolum sıkışmış. Dur zorlama. Zorlamayın komutanım. Baba Hakkı, koruyun bizi. Tamam komutanım. Hakkı, yerinden kalkma. Kurtele. Emredin komutanım. Çek. Avcı Aşık, iyi misiniz? İyiyiz komutanım. İyiyiz. Sebo da yaşıyor. Şoförlere bakar mısınız? Şehit olmuşlar komutanım. Ruhları şad olsun. Kanlarını içeceğim şerefsizlerin. Kötü sıkışmış. Komutanım açmanız lazım. Buradan müdahale edemiyorum. Çıkartacağız sizi, sakin ol. Araç kayıyor komutanım. Araç aşağı düşecek, hemen çıkartmamız lazım. Yavuz'dan hala haber yok mu? Maalesef yok komutanım. Kıdemli Çavuş Gülnoğlu, komutanım. Aydan Hanım ve kocası geldiler. Geçmiş olsun. Sağ olun. Ben bir şey söylemek istiyorum size. Ben çok kötü bir şey yaptım. Patlatacaklar. Ne olur bir şeyler yapın. Tamam, korkmayın. Bizim arkadaşlar mani oldu. Çok şükür. Mecbur kaldım. Başka çarem yoktu. Tamam, geçti artık. Siz nasılsınız? Ben iyiyim de kocam kötü. Tamam, merak etmeyin. Burada ilk müdahaleyi yapıp hastaneye sevk edeceğiz. Tamam, sağ olun. Tekrar özür dilerim. Çok korkmuştum. Yani başka çarem yoktu. Onun için yaptım. Tamam, düşünmeyin artık. Bizim aslanlar halletti. Sağ olsunlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Neden hala gelmedi bu araç ya? Gelirler birazdan. Giderken dikkat edin kendinize, olur mu? Asıl sen kendine dikkat et. Biz yolda bizimkilerle buluşacağız. Tamam. Geldiler anne. Güler Hanım iyi misiniz? İyiyiz, iyi. Çaylak sen bir etrafa bak. Tamam komutanım.
Yavuz yok mu? Onun az işi vardı, gelemedi. Hadi buyurun. Komutanım, düdüklüler geliyorlar. Düdüklüler ne demek? Ölmeye meraklı bir takım adamlar. Ne yapacağız peki? Kaç kişiler? 2 araç. En az 8-9. Siz çocukları alın, okula girin. Alın çocukları. Tamam. Hadi çocuklar. Çocuklar hadi tek sıra halinde. Hadi çocuklar sakin olun. Hadi geç koş. Çabuk. Sakin. Hocam, herkes şuraya otursun. Tamam. Herkes pencereden uzak olacak, tamam mı? Tamam. Çocuklar herkes beni dinlesin. Şimdi oyun oynayacağız tamam mı? Herkes duvarın önüne geçecek ve yere çömelecek tamam mı? Tamam. Herkes buraya bakalım. Hadi çocuk. Hadi acele ediyoruz. Hadi. Oyuna devam ediyoruz tamam mı çocuklar? Hiçbirimiz kalkmıyoruz. Gitmişler mi? Gitmemişlerdir. Yol temizdi. Geçen olmadı. Güzel. Komutanım, içerisi tamam. Çoluk çocuk var, ne yapacağız? Ne olursa olsun onları içeriye sokmayacağız. Çaylak, sen içeride çocuklarla kal. Tamam komutanım, emredersiniz. Dayıoğlu ne yapacağız? Ne demek ne yapacağız? Adam ayağıma kadar gelmiş, geleni indireceğiz. İndirelim. İndirmesini indirelim de. İçeride kadınlarla çocuklar var. Ya onlara zarar gelirse? Allah korusun. Ne yapıyorsun? Ben adamları sepetlemeye çalışacağım. Eğer bana bir şey olursa sen yapacağını yaparsın. Gerekeni biliyorsun. Dikkatli ol. Tamam. Olmuyor. Parmağınızı oynatabiliyor musunuz komutanım? Evet, his var. İyi, en azından sinirleriniz sağlam. Sıkışmış kapı. Kurt nereye? Çıkarın bizi buradan. Fena durumdayız. Kötü sıkışmış oğlum. Açılmıyor kapı. Açın. Hadi lan. Kim var? Destek arışı verin. Koruyun beni. Söyle Zafer. Komutanım saldırıya uğradık. Yola bomba düşürmüşler. Kimseye bir şey oldu mu? Durumunuz ne? Sebo'yu taşıdığımız araç uçurumu kenara kaldı. Avcı ve Aşık içeride, çıkartmaya çalışıyoruz ama. Fena baskı altındayız. Tamam hemen destek çıkarıyorum. Neredesiniz? Kuzey yolunun 7 kilometre ötesinde. 76-342, 85'e 600 yakınlarında. Yaklaşık 1 kilometre önce 3 yıl ağzından geçtik. Dayanın, destek geliyor. Dayanırız. Dayanırız da bizimkiler fena durumda komutanım. Kurtdereli, çıkar şu adamları çabuk. Komutanım, kapıyı patlatmak zorundayım. İçeridekilere zarar verebilir ama. Başka çarem yok. Patlatmak zorundayız.
Sen kimsin? Kurban olayım, indirin o silahları. Ben okula müstahtem miyim? Ne yapıyorsunuz? 3 tane kadın vardı burada. Neredeler? Onlar gittiler. Nereye gittiler? Geldikleri yere. Siz ikiniz içeriye bakın. Tamamdır. Anam babam, kurban olayım bak, okulda kimse yok diyorum. Girin, gezin, görün, bakın yok. Niye inanmıyorsunuz? Ben silahtan çok korkarım. Ne olur onu bana doğru. Baba niye böyle yapıyorsunuz? Kurban olayım, kimse yok diyorum size okulda. Niye bana inanmıyorsunuz? Sınıflara bakın. Her yere bakın. Haydi çabuk. Burada kimse yok. Arka tarafa da bakın ha. Burada kim varsa hepsi gitti. Artık insanlara neler yaptıysanız. Lütfen buradan çıkıp gider misiniz? Ben okulu temizleyeceğim daha. Sessiz. Çok sessiz, tamam mı? Çocuklar, şimdi tıp oynuyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, tıp. Tamam. Ya bak kim... Sen bir kapa çeneni. Düşman askerleri! Geri çekilin! Hadi çabuk! Komutanım, iyi misiniz? Tamam. Geçti. Aksiyonu kaçırdın Keşan. Geç kaldın. Aksiyonun babası geliyor, babası. Alo. Çolak'la görüşmem lazım. Acil. Telefonda görüşmek istiyorlar. Acilmiş. Evet. Çolak. Bir okulda düşman askerini sıkıştırdık. Şu köşenin kaçırdığı kız vardı ya. O da buradaymış. Yarbayın kızı mı? Tam olarak bilmiyorum. Bir arkadaş görmüş, o tanımış. Anası da burada ve bir doktor burada. Maksan. Üçü bir arada. O kadınları alın. İşimize yarar. Gerisini gebertin gitsin. Kadınları alamazsanız oradan sağ çıkmadıklarından emin olun. Gerekirse okul üstlerine kitleyip verin ateşe. Anlaşıldı. Çolak diyor ki bütün kadınları alın. Destek isterlerse alamayız. Arabada camur var. Onu çalıştırın. Bütün bağlantıları kesin. Etrafımız sarıyorlar. Ateş, ne yapacağız şimdi? Onlar vazgeçmeyecek. Biz de. Allah kahretsin. Bu telefon niye çekmiyor? Çekmesi lazım ya. Biz az önce babamla konuştuk. Evet. Kesin reçelleci diktiler. Reçelleyici ne? Cemur yani. Cep telefonu ve tel hatlarını kesmek için. Ya resmen kapana kısıldık. Evet. Biraz öyle oldu. Çolak nerede? Neden bugün güzel bir gün olacakmış gibi hissediyorum. Çolak. Söyle. Burada görmen gereken biri var.
Şunun yüzünü gözünü temizleyin de böyle getirin bana. Açın lan artık açın! Beyler bu böyle olmayacak. Arkadan çekilin. Kapıyı patlatmayı deneyeceğim. Bismillah. Arkadan çekilin patlayacak. İyi misiniz? Var mı bir şeyiniz? İyiyiz komutanım. Kurtarana dikkat et! Nereye gidiyorsun hacı? Daha karpuz kesecektik. Çök. Hepimizi öldürecekler. Bu o kadar kolay değil. Baba Hakkı, sen kızı al zırhlı aracın yanına git. Burası artık güven değil. Tamamdır. Eylem. İşaretimle. 1, 2, 3. Çek! Çabuk çabuk! Çok fena sıkışmış. Destek olmadan açamayız komutanım, imkanı yok. Aşık, kolum iyice uyuşmaya başladı. Kurtar artık beni buradan. Bizimkiler hala çatışıyor. Biz hala yatıyoruz burada. Böyle olmayacak. Çık dışarı Aşık. Bırak beni burada, çık. Olmaz öyle şey. Oğlum ikimiz beraber aşağı atacağız. İn aşağı. Seni burada ölüme terk edecek değiliz komutanım. Çok fena sıkışmış. Böyle olmaz. Kolunuz kangren olabilir komutanım. Kolu ayırmamız lazım. Ne ayırması lan? Neyi nereden ayırıyorsun oğlum? Kolu kesmek zorunda kalabiliriz. Çolak. Günaydın Sarışın. Neredeyim ben? Nerede misin? Buradasın. Benimlesin. Daha doğrusu benim cehennemimdesin. Hoş geldin. Hay Allah ya. Bir yanlışlık olmuş. Ben müsaadeni... Yok yok, keşke o kadar kolay olsa. Sarışın, daha yeni geldin. Bırakmam. Pardon. Su ister misin? Yok, senin elinden hiçbir şey istemem. Eyvallah. Yok artık. Vereceğimi mi sandın? Bak ne diyeceğim. Benim sağ profilim daha iyidir. Gel sağdan çek. Bakma lan aval aval. Geç işte. Hem buranın ışığı çok iyi değil. Ben sana ışığı göstereceğim. Sen merak etme. Kocaman, büyük, beyaz bir ışık göreceksin sonunda. Senin o koca kafan hala şunu anlamadı değil mi Çolak? Ölüm bizim için korkunç bir şey değil.
Bayram olur anca. Oğlum bir günden bir güne birinizin ağzından şöyle bir laf çıktı mı ya? Nerede öğretiyorlar bunları acaba? Eğitim sırasında mı yoksa herkes kendininkini mi buluyor? Yok, yaratılışımızda var Allah'a şükür. Ama sarışın, biz görüşmeyeli. Senin dilin bayağı bir uzamış. Öyle mi? Olabilir. Ama sen hala çok çirkinsin be Çolak. Şimdi yalan söylemeyeyim. Biz de çocuklarla en çok bu yönünü kıskanıyoruz. Değil mi? Gençsin. Sarışınsın. Yakışıklısın. Etrafında hep güzel kızlar. Gerçi birkaç aya kalmaz ölüyorlar ama. Neyse, kader diyelim. Mesele dış görünüş değil be Çolak. Sizin içiniz pislik. O da yüzünüze yansımış. Baksana şunların suratına. Senden daha iyi ilahım çukurları biliyorum Çolak. Bana bak. Sakın beni zorlama. Sakın zorlama. Alırım bacını aşağı. Ne yapacaksın, işkence mi edeceksin? Hayır. Bunu senden öğrendim. Ben de senin gibi yapacağım. Sana bir şans vereceğim. Eğer dediğimi yaparsan bu kapıdan elini kolunu sallaya sallaya gideceksin. Af dile. Af dile. Ben de seni serbest bırakayım. Bu mesele de burada kapansın. Ya uyuşturucu sattığınızı biliyordum da bu kadar kullandığınızı bilmiyordum be çocuklar. Ben. Hadi beni geçtim, bir Türk subayı. Senin gibi kancık bir şerefsizden af dileyecek, öyle mi? Dileyeceksin. İt gibi dileyeceksin. Aslanım, biz bu ay yıldızlı bayrağı sizin gibi çakallardan af dilemek için göğsümüzde taşımıyoruz. Af dile. Merhamet dile. Merhamet dile ki bir an önce bitsin. Geç onu Çolak. Ben bir tek Allah'tan merhamet dilerim. O da şereftir benim için. Sen bilirsin. Okulun telefon hattını da kestim. İyi ettin. Bizimkileri telefon açın. Yakınlarda ne kadar adamımız varsa buraya gelsin. Çabuk. Tamam. Git ileriden konuş. Öğretmen hanım geçin. Sakın kafanızı kaldırmayın. Sakın. Okulun da telefon hatlarını kesmişler. Çok güzel ya. Komutanım, çocukları güvenli bir yere götürmemiz lazım. Ateş edebilirler. El bombası atabilirler. Roketleyebilirler burayı. Öğretmen hanım, penceresi olmayan bir oda var mı okulda? Var. Okulun deposu var. Feyzullah, çocukları al depoya götür. Emredersiniz komutanım. Sakın kafanızı kaldırmayın. Sakın.
Dikkat et. Geç. Komutanım, ben istikamete bakmaya gidiyorum. Tamam Feyzullah. Ateş, çocuklar korkuyor. Çocuklar, sakın korkmayın tamam mı? Sakın. Bezelye atıyorlar bize. Bezelye. Sakın korkmayın tamam mı? Geçecek. Enteresan değil mi? Küçükken hep resim yapmak istemiştim. Kısmet sanaymış. Olmadı mı? Ver bakayım. Olmuş. Evet. Şimdi İstersen son kez bir toparlayalım. Sen af dileyeceksin. Ben de seni bırakacağım. Gideceksin. Eğer af dilemezsen ben bunu senin o yakışıklı vücuduna sokmak zorunda kalacağım. Af dile. Çolak, ben buradan çıkacağım. Af dile. Af dile ki uzamasın. Bitsin bu iş. Canını yakmak zorunda kalmayayım. Sarışın. Son kez soruyorum. Af dileyecek misin? Sence? Bence bir açılış yapabiliriz bence. Hazır mısın Sarışın? Hadi Sarı. Af dile. Bırak çıksın. Hadi. Uzatma. Af dile. Asla. Sen biliyorsun. Aç şunu.